Photography can be a healing balm. It can really help the world solve its problems. Photography is a very powerful tool that triggers and challenges people to take action. I mean, definitely photography is life. Photography is brings joy to people. Photography opens up people's lives through photography. Sett upp hér í ráðhúsinu. Ég hlakka til að gefa mér tíma og fá að skoða ljósmyndirnar betur og óska aðstandendum auðvitað innilega til hamingju með þessa glæsilegu sýningu sem að ég vona að þið njótið öll og lærið af. Takk fyrir. Svo þetta bara dansk og það dálítið vondið þetta tómt, ég alveg fremst. Það eru fólk að koma og dansa hérna.